Сахана Санале Кедуре Ритнера Кампания Кюре Чудюлигар Турдю Сириал Интара Сурналы Сурьячи Сардана Сивцева Дана Сарт Аспыт Аспыт Амтана Кепсенгар Олуғыран Ақсыни Турдюс Күніттен 16 Сириеттен Тура Сақылы Кейна Тақсыға. Бейгі корреспондент Бат Нюргена Игурова Устар Білеу Кытты Күрісті. Аспыт Аспыт Амтана Дена Аджақай Дақтап Толтығынан Сириал Сына 7-10 кадр 1 дубль әме 1. Усту Сурналы Сурьячи Дана Сарта Аспыт Аспыт Амтана Дена Имнитыгар Олуғырда. Режиссер Марина Платонова кенеге тылыттан күнне олуққа чугахатан тылын өхін балығыннеттен көрін уларатын берді. Бейқа төхеді кейін устарға анал техника соқполлар сериал баға күйінен тақсынырыр. Ата режиссер болғаны тұн мұғар жағайар кейден тұн барханылары болы оларын боланы мен договорискінан добровольно или дербинга влюбин. Она артистером профессионалдар была, но лох дэлэр сразу или тутан хангарам барады, даже импровизация лам баралдар. Сюрин ролларга Саха Академическая, Олонка она эстрада театрдарын артистера, культура колледжин студионара, Snow Voice бөлөк. Менге халастан Спиридон Григорьев онна бержегесте ахолокта актора кытынылар. Мен героем Виктор, эдер сагар тапталым мичу тутан. Келин улогор төхеданы бәйтіш бенейнен бир хеттер. Устар Белоккытты лақтара бары сериал устутугар сүрақтанини астылар холобур Евгения Давыдова продюсер Юраган Бахлан бастыкы Брайегар ылыста. Кинене икки ый устата ұлылар. Шы байдык бир чайною, үлелей тұрар чайною туран береннер олынна түндері күністері ұл бұппыд. Бир недел устата. Онна бірдегесті ақ нехелеген олықта ақтара наха чүйді көмілес біттірі, үйе біттірі. Барты күннағы ол Олох көстюлері, жон сығына, олиген арасқыда көрәтчілер бәйлергер чуғастығылын алдыра болу дегені бұд. Манна Денеттаға 16 сериялақ кейіне бір сылығығар сценария сұрылған қамандыда таңылылан, ұхылық сон білеген бүтәхік сериялар монтажданалар. Кейінеға анан Даны Сарт қоғануғар өркен ұры аян Холус Истинг саундтрек тағарда. Білеген дәмеген долғытар, аспыт аспыт. Кейінені көғі қыранға тақсығының ене бір бастықынан сұрналыстарға көрдірділер. Сүрбе 5-ті мүнітелағы 2 серені 1 тұрынан көрді бөт. Тота кейін тірейін тардар, көрдары ұллар арсақа сериалы сүрақтынан әрәрттен бары да өрді бөт. Онына 2 таптағар сүрақ историятын салғы күйді қалды бөт. Нүргенай Горова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеде, Чукускай.